Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga estudyante balik eskwela na ang unya na aldaw matapos magmarahay ang kamugtakan kang panahon. Biyahe kang tren kang Philippine National Railway sa rotang Nagalupi, Camarines Sur, nag-arangkada na ang unya na aldaw. Barangay Kagawad sa Garchitorena, Camarines Sur, na aresto sa drug by bust operation. Mga nakatagong badil ka mga rebelding grupo na diskobre kang militar as in PNP sa Lupi, Camarines Sur. Uya mga bareta sa aldaw na ini, ako po si Christine Reyes. Hulitan nagmarahay naman ang kamugtakan kan panahon. Balik na sa eskwela ang mga estudyante sa gabos na level digdi sa syudad Naga matapos ang ipinasunod na class suspension kasudma. Sa lado kan Naga Central School 2. Day naman sa indabago ang mga suspension, hulikan maraot na kamugtakan kan panahon. Kung kaya permi man sinang preparado para day mahuli sa klase o school calendar ang sa inang mga estudyante. Susog kay NCS 2 Principal Frederick Baldoza, may module sidang pinagtataw sa mga estudyante kung mayong klase na iyong aadalan o sisimbagan sa paaging ini. Day man napupundo ang pag-adal kan mga aki maski may raot nin panahon na namamatean. In the case of Naga Central School 2, we provide learning material such as module, mga activity sheets to our pupils, tanganing maging continuous manggiraray ang learning kan mga aki. And actually, we are already ready for any suspension of classes kasi dati baga we have conducted the modular class during the pandemic time. So mga materials na pig-utilize during the pandemic time, so these are the materials that we are providing to our pupils in case of suspension of face-to-face classes. Sa iba pang bareta, viral ngunyan sa social media ang sarong persona na marikas na nagpapadalagan ka sa iyang motorsiklo sa kalabaan kan Concepcion Pequeña hasta sa may rotonda, tigdi sa syudad Naga. Ang nasabing video ang nadala naman kan Land Transportation Office as in may aksyon ng pinagibo. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Viral ang video na ini kan sarong vlogger sa syudad kang Naga kan garo na sa racetrack. Mientras lunad kang sa iyang motorsiklo sa kalabaan kang Concepcion Pequeña, Naga City. Susog kay LTO Naga Chief Glenn Mancera, pinurbaran man kan driver na magpaliwanag sa LTO. Alagad sabi niya, dain naman kaipuan mag-agi sa urulay. Hulit na ma-issue man ang LTO ni show cause order laban digdi. Iyan pong nag-viral na nagbumotor. Actually, nagpuon siya kan nangapudan po ako sa personal page ko na-identify si rider. Pero halimin na itong hinahanap kasi dakol na din po ang nagpapadara ka ito sa office. Kundi dahil kami nakakapuon kung paano mi siya iimbestigahan. So, baka sa paagi kang social media, matabangan din kami ma-identify siya. Ito pong pag-post ko personally sa page, may mga nagpaabot na po na pwedeng siya yan, iniyan. Kundi mas na-confirm mi siya na siya do kasi may barkada din siya sa LTO, within LTO. Nag-message itong taga-LTO din sa iya, na barkada niya na bistado mo nga itong in-upload mo duman sa page mo na nagmumotor. So, sinabi niya man, ako to. So, duman pa lang, arami na. And, bago pa man siya nag-contact duman, arami na siya to. Based sa video, tapos itong profile kang page niya, pigparahiriling may ang profile, tapos itong itsura mismo ka nagda-drive. Siya talaga kasi nakasalamin din eh. Pero, dahil nga ni 100%, di ba? Parang probability pa lang na siya talaga ito. Until such time na nakiulay siya duman sa barkada niya na taga-LTO na kung pwede na makaulay ako. And ang sabi ko man nga niya, ang advice ko duman sa taga-LTO din, no need to talk to me kasi ma-issue man ang office ng proper
document, yung show cause order, duman niya na lang Simbagon o kung ano man ang paliwanag niya. Because it's the proper venue. And because of the due process din. So, dahil man napugulan, nagbutwa po digding hapon sa office. So, nakipagulay sa kuya, nasupog da siya sa nagibo niya. Nag-i-explain siya kung taano arog ka to ang content. Pero sabi ko sa iya, no need to explain to me kasi may venue para i-explain mo yan. In written din Kasi papareceive mo sa yan show cause order, Simbagon niya din in a proper way ang show cause order. Kasi bako man po ako malitis sa iya Daw po magpapaliwanag siya sa kuya, dahil man po ako matindog para i-depensa siya. So, yun to ang sabi ko sa iya. Ngunya na aldaw, nakatalaan na ipadara kang LTO Naga ang show cause order sa driver kan motorsiklo. 10 aldaw man ang hahalaton kan LTO Naga para makapagpaliwanag ini. Alagad habang nagpapadagos man ang investigasyon kang LTO, nasa preventive suspension muna ang lisensya kaini sa laog ning 60 aldaw. Madepende pa sa resolusyon ang magiging penalidad kang nasabing driver. Today po isa-serve ang show cause order sa iyo. And hopefully ma-receive niya. And nasa preventive suspension po ang sayang lisensya in 60 days pending investigation po kang cases niya. Depende po sa resolution na magluwas ang possible kaya diyan na maging penalty niya duman sa ginibo niya is suspension or revocation of license. Nasa show cause order man po yan, nakalaag kung ano ang possible consequence na if not properly answered po ang show cause order. Pandua, kung di po siya magsimbag, kung ano pa ang facts na nahiling kang investigation mi, duman mag-decide ang opisina. Mientras tanto, napag-araman man kang LTO Naga na bako lang si pagdrive kang motorsiklo kan driver ang violation na sa iyang aatubangon. Nahiling pa kang ahensya sa post kaini sa social media na nagmamaneho man ining mayong sulot na seatbelt. Ininaman ang sa iyang pangtulong beses na nag-violate sa LTO basado sa record kang opisina. Ako lang po itong pag-drive niya ng motor ang nahiling ng violation niya. Dahil binusisi na po lugod si page niya May mga post po siya duman na dahil siya nagsusulot seatbelt habang nagda-drive, nagbablog pa siya. So, inibata po ito. Kasi ang paghiling ta kaya, it is an improper person to drive a motor vehicle pag araw ka to ang attitude. And ang sabi mi nga ni kaso hapon, nag-urulay din kami ng mga bossing ko sa office na sana i-set niya example ang vlog niya sa magayon na paagi kan tamang pagmamaneho, tamang ugali sa pagmamaneho and sa mga pedestrian din kung paano ang magiging influence niya, lalo na po sa mga followers niya, sa mga nagdadalan sa iya. Bako lang nga sa followers niya Kasi may nadadalan ta din siya na bako ka man nagpa-follow, di ba? Dakol pong paagi na makaka-influensya ko ta siya. And hiniling mi din si record niya. Kan nakuha mi ang identity niya. Hiniling mi ang record niya. And bako siyang first time na magkakaigo siyang violation sa LTO And this is the third time actually ini pong show cause order. Sir, ano yung mga violation na sir? Reckless driver siya. Reckless driving din tong inot niyang violation. Pandua is not wearing seatbelt din. Si saro niya pang violation. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa paakikan Facebook post ni Daddy Rods, naghagad naman inindispensa asin nagpaliwanag kung tano ta nag-ibon niya ang siring na pagpapadalaga ni Marikas kan sa iyang motorsiklo na nag-viral sa social media na garosubot yaon ini sa racetrack. Paliwanag kay ni, dara lang subotin sobrang kaugmahan matapos mahirahay ang sa iyang paboritong motorsiklo. Inako man kan vlogger ang sala kay ning nagibo. Nakahanda man na atubangon kay ni ang penalidad na itataw sa iya. Once again po, kung si mga anggot po sa kuya, nagagad po ang dispensa. Pasensya na po, tao lang. Talaga po aminado man po ako na talagang may sala po talaga duman sa ginibo ko. Sadyang nagalak lang po talaga ako kang sobrang kaugmahan. Tas sa wakas na ayos na po si motor ko. Yuman lang po ito, pasensya na po. Hinahalat ko naman lang po si letter na ipapadara po sa kuya ni Sir Chip na sisimbagon ko man lang po duman sa
sisimbagon ko man lang po kung ano dapat pong simbagon po duman sa letter na isisend po sa kuya. Sa kasumpay na Bareta, huli sa insidenteng ini, may pagirundom si Land Transportation Office Naga Chief Glenn Mancera sa gabos na motorista na dai malingaw kan tamang padalagan kasi ng mga motor, urog na kung yaon sa may simbahan, pedestrian lane asin rotonda. Ang ribok na pinagkikrear kan tambutsyo ang kabali sa tinawan doon ni Mancera, lalo na si mga may motorsiklo na nagpaparibay tulos din mufflers na sobra sa specifications kan model kan sarong motor. Sa mga motorista po, arami may mga grupo-grupo man yan, minsan nakakalingaw din kaya minsan Ito pong incident na nahiling po nindo na nag-viral, nasa may simbahan po yan. Pandua, rotonda yan, may pedestrian lane. Bako pong arog kin ang dalagan dapat dyan. Ito po ang nahiling mi duman. And secondary na lang po itong ribok ang tambutso niya. May shop kaya po dyan Nakabali po ito sa investigation mi. And itong man sanction sa LTO duman sa shop kasi dahil man yung covered. Ito pong shop na ito, nagki-cater siya sa mga motorcycle rider na nagpapalit ng mga muffler na maribok. So, may mga vlog din nga ni ito bagang vlogger na to na nagdi-decibel readers in the duman, decibel meter. Ito po to. May mga motorist po na duman talaga sila nagpapakaray kang nagpapaayos ka mga sasakyan ninda, mga motor ninda, and nagpapadagdag po ng mga accessories. Sa iba pang Bareta, biyahe kan tren kan Philippine National Railways halis sa syudad ni Naga pasiring sa Lupi, Camarines Sur, nagpuon ng ngunyan na aldaw. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Nagpuon na kasubagong alas 4 nin amay na pagkaaga ang enot na biyahe kan tren puon Naga City, pasiring Lupi, Camarines Sur. So para nakaalis na po kayo na maga yung biyahe namin ng on time, maayos naman yung biyahe namin from Naga to Lupi, pabalik po ng Lupi to Naga. Bali po ang pasero namin kanina from Lupi, nasa 382. Pasero namin galing Lupi hanggang mga sumakay sa tren namin. Kabila sa mga unang pasero namin kaya na yung mga estudyante ng Malagiko, mga estudyante ng Azucena, mga sumakay sa amin kanina, tsaka sa mga yung galing Lupi. Daiman nagkaaberya ang pinaka-enot na aldaw kan biyahe, sigon kay PNR Naga OIC Station Operations Division, Dr. Nathaniel Oseas. 382 ang pasaherong nagsakay sa nasabing tren. Kabali na digdi ang mga halis sa Banuaan ng Lupi, Camarines Sur, nakadaklat mga estudyante kan Azucena, Sipokot, Camarines Sur. Galing po Lupi, meron kaming 21 passengers. Sa Tapi, siya na pasahero. Sa Malagig ko po meron kaming 21. At Sipokot meron kaming 46 na mga pasahero. Bali kung susumahin po namin, yung biyahe namin na pampasahero, ilabot po ng 382 lahat. Karamihan po kasi mga papuntang Sipokot, mga estudyante. Sipokot lang. Itong 21 sa Malagig ko, ang Sipokot po doon ay 20, isa lang diretsong Naga. Wala naman po, on time yung takbo namin, maayos naman yung biyahe namin kanina. Wala namin na-encounter na mga hindi magandang pangyayari. Very smooth yung biyahe namin. Ang pagkakaigwa ng biyaheng Naga-Lupi vice versa, dakulang katipidan sa mga estudyante, dagdag pa ni Oseas. Bali po sila ituwan-tuwa kasi may biyahe na. Yung mga bata makakatipid din na pamasahe. From 20 pesos to 12 pesos na pamasahe nila hanggang Sipokot. Sa laog ni Sarong Aldaw, tulong beses mabiyahe ang tren kang Philippine National Railways, puon Naga-Lupi, Lupi-Naga vice versa. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, sa ngunyan, sarong tren lang kang PNR ang nagbabiyahe pasiring sa Naga-Lupi vice versa. Alagad may plano naman na dagdagan kan PNR ang tren na mabiyahe digdi pagkatapos lang kang inaapod ng migration. Kung saan ang mga tren na haling Manila ang dadarahon digdi para madagdagan ang mga biyahe. Sinabi pa ni Dr. Nathaniel kung Mayo pa sindang napag-uulayan kung noon ini mangyayari. Bali, isang tren po siya pero 3 biyahe kami ngayon. Meron kami alis dito ng 4:29 yung kanina, meron kami 9:49 at meron pa kami 3:40 ng hapon. May balak pa kami dagdagan pagtapos na aming tinatawag na migration ng aming mga tren galing Manila. Madagdagan po ng biyahe yan.
Wala po kaming, pero magdadagdag kami. Wala pa kami napag-uusapan tungkol dyan. Pero may mga plano na kami kung sakali na magdagdag ng mga biyahe. Sa samuyang pagbabalik, Barangay Kagawad, nadakupanin subot Shabu sa Gorchi Torena, Camarines Sur. Yan asin iba pang bareta. Tigdi lang yan sa Janan TV 48 Naga News Break. Tangata diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Pagkaibahan mo dyan sa custodial facility kang pasado alauna immediately pagkaabot ng sultan. Sinabi ni Lorena ang exemptions and restrictions. tayo ang apektado kang News Break. Memorandum of Agreement signing kan LGU Nagas and Philippine Dental Association na pinag-ibo kasud manghapon. Uyang sa kuyang report. Sarong Memorandum of Agreement ang pinirmahan kan lokal na gobyerno kan Naga as in Philippine Dental Association manungod sa tabang na itatao kan grupo sa mga bados para sa dental health. Katakot ini kan programa kang syudad na adopt a buntis kung sa igwanang nainot na 15 recipients ang natatabangan. Susuki Joy Macaraig, Officer in Charge kan City Population and Nutrition Office, dakulang tabang sa idang Adopt a Buntis program ang nasabing partnership. Hulitan na papabayaan subot ang dental health kan pirang nagbabados. May epekto man subot ini sa salud kan nagbabados kung kaya sa idang tututukan. Kabali sa programa, bako lang mga teenage mothers, kundi si mga bados na nag-edad hanggang 25 years old. Dakol naman ang nagpapaabot kasi ng interes sa nasabing programa. So this is in connection with the program called Adopt a Buntis program. So yung Adopt a Buntis program, actually it started last year wherein we had 15 recipients. So yung Adopt a Buntis program is basically yung ano siya, we had mga teenage, usually teenage mothers when we started, no, yung mga teenage mothers, yung buntis sila. And it started last year with 15 clients, pero ngayon, I think, depende kung ilan ang ma-identify natin. Kasi sabi nga ng Philippine Dental Association, mas madami yung nag-signify yung mga volunteer dentists natin because these are actually private dentists. And
binibigyan nila ng panahon yung ating mga buntis. Most specifically now, hindi na lang siya teenagers. Kasi hanggang 25 years old na siya. Itong programa na ito, basically because parang nanineglect yung dental hygiene, no? Yung pag-alaga ng ngipin. And particularly during pregnancy kasi, there is a demand of yung dapat mas maayos yung nutritional intake ng nanay. But sometimes, because may problema sa ngipin, or minsan sumasakit na ang ngipin, so nanineglect niya yung pag-alaga ng ngipin. Kaya, dahil may problema sa ngipin, yun din yung nagiging reason why hindi nakakakain ng maayos yung nanay. So, that could be one of the reasons why nagiging malnourished. Pwedeng maging malnourished yung nanay. Maski nakapangaki na ang sarong misis, padagos man subuot na maantabay ang Philippine Dental Association sa paagikan sa inang volunteer dentist, maging ang pagtubo kang ngipon kan maumboy, ang babantayan man subuot kan mga volunteers. Apwera sa ina asin aki, kabali naman si tatay sa pwedeng makapagpa-check up kan sa iyang ngipon, urog nata si ama ang naghahanap buhay. Itong Adapt Abuntis project, hindi lang siya para sa mga nanay. Okay, they will take care of yung oral hygiene, dental hygiene nung nanay. At the same time, pag nanganak yung nanay, until 2 years, aalagaan din ng mga volunteer dentist natin yung baby, kasama na yung baby. At the same time, ngayon with the MOA, kasama na din yung tatay. Kasi kung halimbawa, 'di ba, may problema din sa ngipin yung tatay, minsan nag-aalaga siya ng anak, 'di ba? So yung dental hygiene, so pwedeng magkaroon ng sakit din yung kasi minsan 'di ba nag-aalaga, nagkikis sa anak, kung may problema din sa ngipin. So actually yan, so hindi na lang yung buntis na teenager o yung buntis na nanay until 25 years old, but kasama na rin yung anak and then yung tatay. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na Bareta, naglalaom ang lokal na gobyerno Canaga sa Payakan City Population and Nutrition Office na maging magayon ang resulta kan programa kaibahan ang Philippine Dental Association. Sinabi ni City Population and Nutrition Officer in Charge Joy Macaraig na sa enot na taon kang Adopt a Buntis program, may mga nangaki naman asin healthy man subuot ang mga umboy, asin ang iba pinag-check up paninda. Para sa mga gustong maging parte kan programa, pwede man subuot magpasiring sa mga private clinic kan mga volunteer dentist. Ang Adopt a Buntis program ang nakatutok sa mga teenage mothers, asin sa mga bados na nag-eedad hanggang 25 years old. We started last year, and yung clients last year, meron pang hanggang merong nanganak na, okay, merong nanganak na, and then merong buntis pa din. So, siguro dadagdag na lang yon kung yung ma-identify natin for this year. Nagbibigay yung ating mga volunteer dentists, may schedule sila. So may schedule sila because these are private dentists, no. So may mga clinic sila and nag-aalat talaga sila ng schedule for our clients. So just imagine, no, so mga private clinics yan, and then binibigyan talaga nila ng oras, ng schedule yung clients na yan. Nasa kusudiyan ngunyan kang Gorchitorena Municipal Police Station si Ayas Dondon, 47 years old, incumbent barangay Kagawad kan barangay 3 kan nasabing banwaan, matapos maaresto sa pinagkondusir na anti-illegal drug buy-bust operation Kasubanggi. Nakumpiskar asin na-recover sa suspect ang 19 grams ng subot shabu na nagkakantidad 163,200 pesos. Kinokonsideran man na high-value individual ang nasabing barangay Kagawad. Ang anti-illegal drug buy-bust operation ang pinanginotan ka Provincial Drug Enforcement Unit, Municipal Drug Enforcement Unit sa pakikipagkoordinar sa PIDEA Bicol. Sa iba pang bareta, tulong M16 rifles asin sarong M14 rifle ang nakalot kan mga miyembros kan 42nd Infantry Battalion asin PNP sa bukid na parte kan barangay Lourdes, Lupica, Camarines Sur kan nakalihis na Lunes nin alas 2 nin maagahon. Nagduda ang mga residentes huli kan sarong grupo pabalik-balik sa lugar na pinagtutubod ang mga NPA kung kaya nagsumbong ang mga ini sa mga otoridad. Pinag-omaw ni Major General Alduin Almase, Division Commander kan 9th Infantry Division Philippine Army, ang pakikipagkooperar kan publiko sa mga otoridad. Sinugo man kan General ang tagapagtanggol batalyon na ipagpadagos sa naang sinang paghanap sa mga tagong armas asin paglamag sa mga natatada pang mga rebelde. Sa iba pang mga bareta, Bicol musical play na mga aninipot sa tahaw kan salog liwat na tatawan buhay.
Ang detalye sa report ni campus correspondent Jobert Azur. Ang mga aninipot sa Tao Kansalog, obra ni Sari Saysay, sarong musikal na dulang Bicolano na bisto sa mayaman asin makulor na ginikanan. Ang istorya, nag-iikot sa mga komunidad sa gilid kan Bicol River na mahahampang sarong hamon na parehong darakan tao asin kan kalikasan. Ngunyan na Nobyembre 7 sa Ateneo de Naga High School, liwat na tatawang buhay sa entablado ang istorya. Sigun kay Direk Chris Arañas, maski subuot dati nang nadalan sa entablado ang dula, yaon pa man ng ang dating essence kan istorya. Asin sa ngunyan, tinawanin da inin panibagong atake na swak sa modernong panahon. Ito yung script na mismong sinulat ni Sari Saysay, Direk Sari Saysay, no, isang award-winning playwright and director. At the same time, since na itong kagandahan ng mga dula ni Sari Saysay, no, it's timeless, no? Nangyayari at mangyayari pa rin talaga yung mga, kasi tinatalakay sa aninipot ay isang social issue na matagal na problema na ating bayan, no? Kaya ngayon binagay namin siya sa panibagong panahon, no? Yung mga binago kami, no? Siyempre with the permission of our producers of Sulog and Direk Sari Saysay. So yeah, it's modernized, mas nag-focus, mas mature kumbaga na approach and treatment sa play na ito. Ang cast kan play na sinda Nicole asin Patrick maikukonsidera subuot na sarong onra na maging parte kan dula na para sa inda sarong advokasya. Nagiging paagi man subot ini para mataunan nin chance ang mga jóvenes na maihiras ang hilig asin talento sa sining, pati na makatabang na ipabisto ang kulturang Bicolano sa paagi nin pag-arte. Influence siya primarily ng culture ng Bicolano with the language, with the stories, with how the river affected the lives of Bicolanos, particularly Camarines Sur and along the river of Camarines Sur. There's an environmental advocacy that we are pushing forth para so that people are so people can be aware of what's really happening with the Bicol River, as well as people can be pushed to do action with regards to what's happening in the Bicol River. So yung dalawang yon, culture and then advocacy, we hope with the Aninipot sa Tao Kansalog, we can preserve the stories, the culture, the language of the Bicolanos, as well as use this platform to advocate for the conservation of the Bicol River. Super fulfilling siya kasi besides sa nasa-show ko yung talent ko is very positive yung environment nung sa play. Kumbaga, parang support talaga. Wala dito yung hilahan sa play na to. Kaya talagang, kumbaga, mas namomotivate kami to continue our passion. Talento, kultura, asin advokasya. Sa liwat na pagsalang kan dula asin kan mga aktor sa entablado, bakusan ng aspeto kan sining ang obheto nidang ibida asin irepresentar. Arog kan mga aninipot o alitap-tap, obheto manidang tawanan ng liwanag asin atensyon ang mga napapanong isyu sa gobyerno, asin bukasan ang mata kan lambang saro sa katotoohan. Para sa GNN TV48 Naga, Jobert Azur, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-followan sa mayong official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahato din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mayong official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidang Bicolano. Ako po si Christine Reyes, asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind.
hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today. Ano, morag ka?